¿Qué onda, plebes? ¿Cómo están? Por fin ha llegado el día. Estamos emocionados por la reacción de hoy. Yo he sido fan de Lana del Rey desde siempre. Amo Born to Die, amo Paradise, amo Ultraviolence, amo Honeymoon. Y vamos a ver qué pedo hoy con su nuevo álbum, Lust for Life, bitch. Y empezando, quiero mencionar que Lana está sonriendo en la portada del álbum, ¿ok? Esto es... está sonriendo, güey. Así que desde ahí, yo ya estoy emocionado por ver qué pedo con este álbum. Y pues vamos a empezar. Número 1, Love. Ya la conocemos y amamos. A ver. No mames, baby. Es que ustedes no saben todo lo que yo siento con esa canción, güey. Letra, melodía, producción, todo de esa canción me encantó. Y entre más la escucho, más me gusta, güey. Así me pasa a mí. Últimamente me pasa mucho con muchas canciones. Número 2, Lust for Life, featuring The Weeknd. Mi compa The Weeknd. Nunca he sido muy fan de The Weeknd, pero saben que últimamente como que le estoy empezando a agarrar el saborcito al niño. Esta canción es el título del álbum. Ya tiene rato que salió la canción. Estoy seguro que ya la he escuchado en algún lugar, no sé, ya sea la radio, ya sea que alguien la está escuchando, no sé, pero es que sí, sé que la he escuchado porque me acuerdo de la melodía. Algo así, ¿no? Más sin embargo, nunca me he sentado a escucharla yo voluntariamente, así que vamos a ver qué pedo. A ver. Bitch, se llama así, ¿verdad, muchacho? Yes, bitch, qué pendejo, the fuck up. Espérate, espérate. Quiero volver a escuchar esa parte porque me encantó esa letra, ¿ok? Brooklyn Baby Tees. Escuchado esa canción, ¿ok? Me encantó que la línea esa de My boyfriend's back and he's cooler than ever esté en Lust for Life, porque siento que es como una buena descripción para el álbum. Que apenas llevo 2 canciones, ¿no? Pero ya siento más o menos para dónde va este. Pienso que le pueden preguntar a Lana del Rey en una entrevista de que, Lana, describe tu nuevo álbum en una lyric. Y ella va a contestar, My boyfriend's back and he's cooler than ever, bitch, ¿ok? Número 3, 13 Bitches. A ver. Un intro, ok. Ok, no entiendo nada de lo que estoy escuchando y me gustaría entender, sé lo que importa. No tanto como las anteriores, tal vez es porque es la primera que nunca había escuchado absolutamente nada. Y pues es natural, ¿no? Que lo que ya es familiar para mí me caiga mejor que con lo que no sé qué pedo, ¿verdad? Pero me gustó la canción, muy buena letra como siempre, Lana del Rey. Se me hizo súper bien, estoy seguro que me va a gustar más entre más la escuche, güey. Su voz en el coro, no mames, ok. Wig Flu. Número 4, Cherry. Primera canción explícita del álbum, cuidado. A ver.
encantó esa canción. Creo que se va a ir a mis canciones favoritas del álbum. En gran parte, no les voy a mentir, no les voy a mentir. Yo sé que esto no es lo correcto, pero en gran parte es por ese bitch random que se echa durante la canción. O sea, de la nada, güey. O sea, bitch. Bitch. Bitch, ok. Ustedes saben que esta canción es mía. Lana la hizo para mí. O sea, la escribió y luego dijo, voy a ponerle un pedacito de Jera a la canción. Bitch. Número 5, White Mustang. Ok. Todos sabemos que a Lana del Rey le gustan esas cosas, ¿verdad? A ver. Back in all my things for this. Didn't call when I got your number, but I liked you a lot. Everybody said you're a killer, but I you're a killer. Drop the day I saw your white Mustang. Okay, el vato es un asesino, pero le vale. Tiene un white Mustang. Okay, bitch, let's ride, honey. Got up in my dream. Okay, the Mustang left, bitch. Güey, cuando se escuchó el sonido ese, la Nina, güey, que está ahí dormida, se paniqueó, güey, la Nina de qué. ¿Qué es eso? Buena canción, no es de mis favoritas, la verdad. Se me ha hecho la más X de todas hasta ahorita, pero igual, mala no es, ¿ok? Número 6, Summer Bummer, featuring A$AP Rocky and Playboi Carti. Ok, para empezar, es raro que Lana Del Rey tenga colaboraciones en su álbum. Nunca, se me hace que nunca ha tenido colaboraciones en sus álbumes, o sí. No way. Es raro que tengan su álbum, deja tú dos personas en una sola canción. Vamos a ver qué pedo. Ok, la letra ya empezó bien, bitch. Her sophistication make you wanna quit the bitch you dating. Let's get the games, let's quit the playing. She know this like I missed it, like my fingers. She prayed to God and made it. Come my lover for real. For real, go bail, how I feel. Close the deal, pop the seal. Take the wheel, two pills on the lips, on the bed. You've got your reasons, white lies and black beaches. My dogs are so weird. Me recuerda cola, wey. Está rara, es, no sé. Creo que me va a gustar, no me molestó, pero tampoco la amé, o sea, se me hizo rara. Fue como que inesperada, creo que esa es la palabra, es inesperada. Creo que solo digo esto porque es Lana del Rey, ¿no? O sea, si otro artista la sacara, no diría que es una canción inesperada, ¿sabes? O sea, es inesperada para Lana del Rey. Aunque se parece, se me hace que es un material más viejito. Aún así, en este punto de su carrera es inesperado y pues esa es mi primera impresión, que es una canción inesperada, pero que sé que va a terminar gustándome. Número 7, Groupie Love, featuring A$AP Rocky otra vez. 1, 2, 3, a ver. You're in a bar, playing guitar next to me. And every time you look up, thinking of love, creepy love, creepy love. And every time we look up, creepy love. Front row, every show like a hype man. Ok, otra canción interesante. Me gustó esa canción, no ha sido mi favorita, pero sí es buena. Este álbum es mucho más interesante de lo que yo pensaba que iba a ser. Este álbum tiene un trip muy diferente a sus álbumes más recientes. Creo que si se pareciera a alguno, diría que Born to Die. Número 8, In My Feelings. Vamos viendo, bitch. Who's freer than me? You want me this way?
encantó esa canción, güey. Una más que se agrega a mi lista de favoritas hasta ahorita. Güey, está buenísima. Número 9, Coachella, Woodstock in my mind, bitch. Esta sé que ya la había lanzado porque ya había leído el título por ahí. Ya me habían pedido la reacción, pero yo dije que me iba a esperar al álbum, así que pues es lo que hice, ¿verdad? Nunca lo he escuchado, pero sé más o menos sobre qué es. He leído algunas cosas. A ver. How is that Coachella leaning on your shoulder? What about all these children? And what about all their parents? For a third time, I trade it all for a stairway. I take my time, I give it all away. Give me just one day to ask him one question. Pues la canción no era lo que yo esperaba, me sorprendió. Pensé que iba a ser mucho más sencilla, pensé que iba a ser como que pura letra y ya. Pero también me gustó la melodía y la producción y todo, güey, o sea. Aunque sí, o sea, el fuerte de la canción realmente es la letra. Número 10. Güey, qué pedo con estos títulos de Lana del Rey que se está aventando, güey, o sea, un pergamino, ¿no? God bless America and all the beautiful women in it, bitch. A ver. Así es como yo esperaba que sonara Coachella. Take me. As I am, I'll leave me dry. Estoy viendo que el álbum agarró por un rumbo medio político en estas últimas canciones. Y al parecer en la próxima también va a ser así, porque el título de la próxima es When the World Was at War, We Kept Dancing. Me gusta que Lana del Rey esté haciendo esto. En este momento todos los artistas deberían estar haciendo algo así, algo para unir el mundo, ¿no? La música, el arte en general, es el arma más poderosa para unir el mundo, en mi opinión. Muy buena canción, mi parte favorita de la producción fueron los boom boom. God bless America, boom boom. Número 11, ya dije el título y no lo voy a volver a repetir. A ver. Creo que esa es la canción que menos me ha gustado hasta ahorita. En el sentido musical, ¿saben de qué? Producción y así, melodía. Ha sido lo que menos me ha gustado, pero muy buen mensaje en la letra. Así que con eso ya lleva muy buenos puntos la canción, ¿ok? Número 12, Beautiful People, Beautiful Problems, featuring Stevie Nicks, bitch. Lana del Rey se las arregló para traer una leyenda a su álbum y estoy feliz al respecto. Yo sé que esta canción me va a gustar. Vamos a ver qué pedo. A ver. Blue is the color of the planet from the view above. Bronze, red with blood. But we're just beautiful people with beautiful problems. Bitch! Every day and night. ¿Saben qué? La canción no me dejó tan shook como pensé que me iba a dejar. It's a grower, bitch. Va a ser una de esas que entre más escucha, más me va a gustar. Porque lo que pensé que me iba a gustar, sí me gustó. O sea, las voces de ellas juntas me gustó. Pero la canción, la letra, me gustó. En especial en los versos. Pero el coro fue lo que creo que como que no me encantó. Pero bueno, tiene sus voces, güey. Y entre más la escuché, más me va a gustar. Más lo voy a apreciar, yo lo sé. Número 13, Tomorrow Never Came, featuring Sean O'No Lennon. Vamos viendo.
Damas y caballeros, tenemos una nueva canción favorita en el álbum. No estaba preparado para la voz de Sean Ono Lennon, bitch. Creo que nunca lo había escuchado cantar, güey. Solamente sabía de su existencia porque, pues por sus papás, ¿no? Me encantó, y con Lana del Rey, o sea, güey, esta canción para mí fue lo que me hubiera gustado que fuera la canción que tiene Stevie Nicks. O sea, me gustó más esta, me gustó muchísimo más esta. Número 14, Heroin. Ok, bitch, you're nasty, a ver. The facts of life can sometimes make it hard to dream. Life rocked me like Motley. Lying to the moon again. Dreaming about heroin. Fucking hot! Ah! Something about this life that made these kids go crazy. It's hot, even. Interesante canción, no es de mis favoritas, pero me gustó. Tiene una letra muy interesante, al igual que todas las canciones de Lana del Rey, siempre es bueno su trabajo lírico. Pero sí, o sea, realmente no es una canción que se quedó conmigo así súper presente. Obviamente después de Tomorrow Never Came, para mí va a ser muy difícil que supere eso. Número 15 y penúltima, Change. Vamos viendo, a ver. There's something in the wind, I can feel it blowing in. Particularmente, no se me va a olvidar esa letra, me gustó muchísimo. A mí me encantó la forma en la que cantó la canción. Es raro que Lana cante así. Corríjanme si me estoy equivocando, la neta, pero a mí se me hace que es raro escucharla cantar con ese estilo. Agarró un estilo como que diferente y le queda muy bien. Me gustó, a mí me gustó mucho. Muy buena canción. Número 16 y última canción final, ¿ok? Canción final, bitch. Get Free. 1, 2, 3. A ver. Take the dead out of the sea and the darkness from the ark. We never got the chance for our and sometimes it feels like I've got. Instrumental, me imagino, porque, güey, adiós, bitch. Hasta el próximo álbum.
Siento que me está diciendo adiós el álbum, ¿ok? ¡Wow, plebes! Pues este fue un muy buen álbum de parte de Lana Del Rey. Lana, muchas gracias, güey. Te luciste. La neta. O sea, tiene de todo. Tiene canciones de amor. Tiene canciones sobre justicia social. Tiene canciones sobre disfrutar la vida. Tiene canciones sobre aceptar el cambio. O sea, güey, me gustó. O sea, es un álbum. Es un trabajo muy completo. Lana Del Rey, güey, ¿qué pedo, güey? Gracias por este álbum. No sé en qué lugar lo rankearía con el resto de sus álbums. En este punto, o sea, les voy a decir. En este punto los pondría... Mentiras, no les voy a decir, no puedo, güey. Estoy muy feliz con el resultado, me encantó el álbum. Ya lo dije un millón de veces, pero lo voy a seguir diciendo porque el álbum está muy bueno. Creo que este álbum tiene algunas de las mejores canciones de Lana Del Rey. No diría que es el mejor álbum de Lana Del Rey todavía, porque pues la neta está cabrón. Está cabrón hacer esa afirmación escuchándolo una vez. Mis canciones favoritas, déjenme se las digo. Mis canciones favoritas son Love, Lost for Life. Me gustó mucho Cherry por el... Bitch, más que nada. In My Feelings, es muy buena, esa me gustó mucho. Tomorrow Never Came. Woo, bitch, un rolón. Y Change, creo que esas fueron mis favoritas en general. Y pues sí, díganme ustedes qué les pareció el álbum de Lana Del Rey. Díganme ustedes qué ranking pondrían los álbumes de Lana. Ahora que ya tenemos 5 plebes, díganme. Muchas gracias por ver mi reacción, espero que les haya gustado. Si les gustó, asegúrense de darle un dedito arriba a este video. Suscríbanse al canal para ver más reacciones y más videos de todo tipo. Aquí en la descripción están todas mis redes sociales: Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat, todo. Yo los veo ahí y los veo en el próximo video. Bye. Pues déjame te digo que mierda. All this. And my boyfriend's in the bed. He plays guitar.